Win ileḥḥun deg ṭṭlam ur yessin ara sani ileḥḥu. Lmut ay axir n tudert i win ur nesɛi ara iẓri-ines. Ddunit tettuɣal-as d tilemt. Tafat d lehna ulac-iten akk deg ubrid-is. Acḥal i yellan deg ddunit ur nessin ara sani leḥḥun, iɣleb-iten ṭṭlam n ddnub. Deg tmurt n waklan, yella yiwen uderɣal iruḥen ad idawi ɣer ṭṭbib, alaxaṭer nnan-as ṭṭbib-nni yesɛa ddwa iqwan ara s-yerren iẓri. Ur sɛiɣ la lefraḥ la lehna. Acḥal wagguren ayagi iɛeddan, imi ẓriɣ udmawen n warraw-iw, imi ẓriɣ iṭij, zedɣeɣ kan deg ṭṭlam n dayem, ula d ul-iw yuɣal d ṭṭlam deg-i. Sliɣ tesɛiḍ ddwa, tzemreḍ keččini ay tesseḥluḍ, i s-yenna i ṭṭbib. Ṭṭbib ifrez lehlak-is, ijmeɛ-it deg ttbiṭar i wakken ad yesɛeddi l'opération. Nesɛa ddwa ara k-yerren iẓri-inek. Diɣen nesɛa lexber lɛali ara k-yawin lefraḥ d lehna deg wul-ik, i s-yenna ṭṭbib. Aderɣal ifraḥ, yenṭeg-d deg wul-is, acḥal yebɣa ad iḥlu, ad ixdem ɣef warraw-is. Diɣen yebɣa ad ittuserreḥ deg ṭṭlam iɣummen leɛqel-is, d lḥazen yesɛa kul ass deg wul-is. Akken yettraǧu ad ipiri, aṭas i iḥebber ɣef wawal n ṭṭbib, armi iruḥ ɣer ufiremli, ad s-isteqsi ɣef lexbar-agi amek ara t-yesɛu. Zemreɣ ad t-id-aɣeɣ? Efk-iyi-t-id ma tesɛiḍ kečč. La, a sidi. Ur zmireɣ ara ad k-t-zzenzeɣ, la ad k-t-fkeɣ, d Ṛebbi kan i izemren ad k-isseḥfeḍ, i izemren ad ikkes tɛebga-agi i tesɛiḍ deg wul-ik. Lameɛna, zemreɣ ad k-ḥkuɣ kra n lmital ara k-isfehmen lḥala-nneɣ zdat Ṛebbi, diɣen ara k-isfehmen acḥal Ṛebbi ḥnin. Atan lmital-agi. Ddurt iɛeddan, nufa ṭṭaq yerreẓ deg texxamt n ddwa. Deg texxamt-nni, nɣlen ddwawi, leqcac wezzɛen mkul amkan. Qelbeɣ, qelbeɣ, lameɛna ur ufiɣ ara amawker. Rju kan ad k-iniɣ anwa d amawker-nni. Azekka-nni, akken i ttedduɣ ɣer lxedma, ẓriɣ ibki iqqimen deg tnuqlet, aqerruy-is iɣumm s luqten, yis i ttdawin leǧruḥ. Taḍebsit deg-s i ttuqamen ddwa tella ɣef uqerruy-is diɣen. Iqqim ikemmez iman-is, imuqel-iyi amzun yebɣa ad yini: "He, d nekki i k-yukren, lameɛna ur tezmireḍ ara ad yi-teṭṭfeḍ. Ali deg ṭṭejra ad teẓreḍ." Akken wwḍeɣ ɣer texxamt n ddwa, ufiɣ ṭṭbib dinna. Ḥkiɣ-as ayen i ẓriɣ. Anɛam, i d-yenna ṭṭbib. D ibki i ikeččmen, lameɛna ufiɣ lḥefr-is deg wakal n berra. Ɛeqleɣ mačči d win n urgaz. Ssneɣ amek ara xedmeɣ. Ad uqmeɣ taxfet i wakken ad yettwaṭṭef umcum-nni. Ṭṭbib iddem abidun, iɛemmer-it s ṛṛmel, yerna kra n kawkaw sufella, iǧǧa-t sufella deg ufrag n sbiṭar, anida yufa lḥefr n ibki. Tameddit-nni yuɣal-d umawker. Allen-is nudan mkul amkan. Imiren isfuḥ kawkaw. Atta lḥaǧa tajdiṭ. Abidun ur illi ara dinna tikkelt iɛeddan mi iɛedda. Ɛni mačči sihin i d-iffeɣ rriḥa-nni n kawkaw? Hee, d acu d zzher-agi? Iqerreb-d ɣer ubidun s leɛqel. Yugad cwiya, lameɛna teɣleb-it tɛebbuḍt-is. Ibɣa nezzeh ad yečč kawkaw. Acḥal ayagi inuda taxxamt n ddwa ad yaf lqut, lameɛna ar tura ur yesɛi ara zzher. Iḥbes zdat ubidun ad ismuzgut. Imiren imuqel zdaxel. Ur yeẓri ula d kra. Lameɛna ata rriḥa-nni n kawkaw. Tura mebla ccek yessen abidun-nni yeččur d kawkaw. Isekcem afus-is deg imi n ubidun, iddem lkemca, ijebbed. Ah! Ah! Afus-is yugi ad iffeɣ. Acḥal i yezɛef! Ijebbed, ijebbed. Lameɛna ur yezmir ara ad issufeɣ afus-is. Acu ara yexdem? Lukan ad iserreḥ kawkaw-nni, ad issufeɣ afus-is. Lameɛna yugi ad iserreḥ ayen i yebɣa wul-is. Cwiya bcwiya ibda ad ifhem abidun D taxfet i yessers ṭṭbib i wakken ad iṭṭef win ikeččmen. Lameɛna ulamma leɛqel-is yenǧeɛ-it ad iserreḥ afus-is, ad issemneɛ iman-is, taɛebbuḍt-is teqqar-as: "Ruḥ, jbed kan, s leɛqel, ad tesɛuḍ ayen i yebɣa wul-ik." Afrux i yellan deg ṭṭejra iẓra ṭṭbib mi yeffeɣ deg uxxam-is s uɛekkaz. Isiwel-as i yibki: "Ɛjel ay ameddakel, serreḥ afus-ik, d tamgerṭ-ik i yeɛzizen ɣef tɛebbuḍt-ik. Ata lmut itteddu ɣur-k." Ṭṭbib iffeɣ deg uxxam-is s uɛekkaz. Ad k-ineɣ. Rwel, rwel! Ibki-nni yesɛa yiwen ṛṛay, ad yečč, ad yeṛwu. Kawkaw-nni i yufa yuɣal d ayla-s, yugi ad t-iserreḥ. Yessefk ad t-yesɛu, yessefk ad t-yesɛu, xlaṣ, xlaṣ. Ṭṭbib iwweḍ-d, iffeɣ-d s uɛekkaz-is, yewwet ibki s tazmert-is irkul, arma yenzef, yeɣli ɣer lqaɛa amzun yemmut. Ah, miskin, tura bessif ad iserreḥ kawkaw-nni. Acu i yerbeḥ? Ṭṭbib yerfed ibki, yessers-it deg usenduq, yewwi-t ɣer lɣaba. Luḥuc n lɣaba ẓran ayen i yeḍran si lebda. Iɣleb-iten lḥazen. Lameɛna huzzen iqerray-nsen, ibki-nni meskin ur yesɛi ara leɛqel merra. S tidet teɣleb-it tɛebbuḍt-is, tura imut. Yugi ad iserreḥ ayen iɛzizen fell-as i wakken ad isellek tarwiḥt-is. Tura yewwi lijar-as. Acḥal n medden i yellan akka deg ddunit? Ttwaɣelben s ccɣel n ddunit, ur zmiren ara ad serrḥen i wayen iɛzizen fell-asen. Tteddun ɣer lmut d lɛaquba n Ṛebbi, amzun ulac abrid n leslak fell-asen. Mkul yiwen yebɣa ad itbeɛ ṛṛay-is, ɣas mi llan wid i ten-ixebbren ɣef wurrif n Ṛebbi ara d-yasen ɣef ddunit. Afermli yenna-yas i uderɣal: "Tfehmeḍ ay amdakkel? Lijar n ddnub d lmut, medden ugin ad serrḥen leḥwayeǧ i ten-isderɣlen, i itekksen lefṛaḥ deg wulawen-nsen. Ittwakteb daymi Ṛebbi isellem-iten ɣer ccehwat deg wulawen-nsen, isellem-iten i leɛqel ixeṣren i wakken ad xedmen ayen ur nlaq ara. Tismin, mkul lbaṭel, ccum, d ccḥa, d tiḥila. Ččuren d timenɣiwt, d ameččečču, aɣlaḍ, d lkid, uɣalen d imeqbaḥ, d imnafqiyen, d imzuxxiyen, d imɛaṣiyen n lwaldin-nsen, mebla lfehma, mebla laman, mebla lḥenna, mebla ṛṛeḥma. Ulamma ssnen aḥkam n Ṛebbi belli wid ixedmen ccɣel-agi uklalen lmut, mačči kan xedmen-ten, lameɛna mruḍan d wid i ten-ixedmen. Akka i yettwakteb deg wawal n Ṛebbi. Azekka-nni ibki iḥla, yuɣal deg leɛqel-is. Lameɛna beṣṣeḥ, iqreḥ-it uqerruy-is meskin. Mazal-it deg usenduq, lameɛna yufa tadimt ur tesqur ara, yerfed-it yeffeɣ, yufa iman-is d aḥerri. Ibki-nni yuklal lmut, lameɛna ṭṭbib i iḥekmen fell-as, iḥun diɣen fell-as, iserreḥ-it. Afermli imuqel ɣer uderɣal. Nuklal akk lmut, alaxaṭer ulac ḥeqqi zdat Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi s ṛṛeḥma-s iḥun fell-aɣ, yebɣa ad aɣ-yerr d iḥerriyen seg ddnub-nneɣ. Sidna Ɛisa yenna-d: "Ad tissnem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen." Win ixedmen ddnub, illa d akli n ddnub. Lemmer ihi ad ken-yerr Mmi-s n Ṛebbi d iḥerriyen, ad tilim d iḥerriyen n tidet. Aderɣal-nni yuɣal ipiri, yeḥla. Yuɣal-as mačči kan iẓri i wallen-is, lameɛna diɣen lfehma i wul-is. Lfehma yettilin am tafat deg ubrid n bunadem. Ṭṭbib izmer ad yerr iẓri i wallen-nneɣ ma nedderɣel, lameɛna ḥaca d Ṛebbi i izemren ad aɣ-ifeǧǧeǧ deg wulawen-nneɣ, ad aɣ-d-yefk tafat sɣur-s. Tafat ara aɣ-iseknen ayen i aɣ-isxeṣren, mi ur nebɣi ara ad nserreḥ i wayen iɛzizen fell-aɣ deg ddunit, ad netbeɛ Ṛebbi. D netta kan i izemren ad aɣ-yeɛfu, ad aɣ-yefk tafat sɣur-s. Sidna Ɛisa immut i wakken ad ikkes ṭṭlam n ddnub. D netta i d-innan: "Nekkini d tafat, win i yi-itebɛen ur ileḥḥu ara di ṭṭlam, lameɛna ad yesɛu tafat n tudert." Tafat-agi n tudert tettili kan i wid iserrḥen i leɛwayed-nsen D lebɣi-nsen, tebɛen ayen i yebɣa Ṛebbi. Ittwekteb, lebɣi n Ṛebbi d aqeddes-nwen, alaxaṭer Ṛebbi ur aɣ-d-isawel ara ɣer lefsad, lameɛna ɣer uqeddes. Ittwekteb diɣen Sidna Ɛisa, d netta i yuɣalen fell-aɣ d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi.